Nazywam się Iwona Mączka. Przekładem literackim zajmuję się od ponad 10 lat. W programie Tandemy Translatorskie jestem mentorką. Z Alicją Marszał przetłumaczyłam z języka niderlandzkiego powieść Een Honger, której autorem jest Jamal Waryashi. Książka nosi polski tytuł Głód. Głód to powieść o epickich rozmiarach, której głównymi bohaterami są dwie osoby. Młoda dziennikarka Aurelie Lindebaum i dużo od niej starszy Aleksander Laszlo, zajmujący się w przeszłości pomocą humanitarną w ogarniętej klęską głodu Etiopii. Aurelii i Aleksandra łączył przed laty romans, który zakończyło oskarżenie Laszla o molestowanie seksualne jednego z adoptowanych przez niego etiopskich dzieci. Po latach Aurelii i Aleksander ponownie się spotykają i dziennikarka postanawia spisać wspomnienia swojego dawnego kochanka, aby zrozumieć, co naprawdę się wydarzyło i dlaczego Aleksander bez słowa zerwał z nią kontakt. Głód Jamala Waryashiego porusza tematy związane z etyką, moralnością, zaangażowaniem społecznym i zasadnością pomocy humanitarnej. Jest to powieść, która zmusza czytelnika do refleksji nad ludzkimi pobudkami i zachowaniami. Waryashi zajmuje się w niej jednocześnie zagadnieniem autorstwa tekstu, bo czyje są tak naprawdę wspomnienia Aleksandra, jeśli spisuje je Aurelii? Czy autorem książki jest tak naprawdę on, czy ona? Temat ten ma swoje odbicie w warstwie tekstowej powieści. Autor obszernie cytuje w niej inne utwory, trawestuje je, a nawet wpisuje dosłownie we fragmentach lub w przypadku poezji w całości do własnego tekstu bez użycia cudzysłowu i przypisów odsyłających do konkretnego źródła. Czytelnikowi pozostaje odpowiedź na pytanie, kto w rzeczywistości jest autorem Głodu. Temu, kto podejmie wyzwanie rzucone przez autora zdającego się na ciekawość i erudycję czytelnika, uważna lektura dostarczy z pewnością licznych odkryć i związanej z nimi satysfakcji. Najchętniej tłumaczę teksty, po które sama sięgam. Lubię też w mojej pracy różnorodność i nowe wyzwania translatorskie, które wymagają dużej dozy kreatywności i pomysłowości. W bliskiej przyszłości chciałabym spróbować swoich sił w gatunkach, którymi jeszcze się nie zajmowałam, albo jedynie sporadycznie, na przykład przekładem komiksów i poezji. Nie mam rytuałów związanych z pracą. Najchętniej pracuję w ciszy i samotności, a od kilku miesięcy w obecności pokrapującego psa. Wolę pracować rano i po południu, raczej nie wieczorami. Nie potrafię wówczas oderwać się od pracy i o niej zapomnieć, przez co trudno mi zasnąć. W pracy tłumacza łączę to, co sprawia mi największą przyjemność i przynosi najwięcej satysfakcji. Czytanie, pisanie i dopasowywanie do siebie kawałków puzli. Choć w rzeczywistości nie przepadam za układankami, układanie puzli, jakim jest praca nad przekładem, uwielbiam. Moim dążeniem, głównym celem w pracy translatorskiej jest przybliżanie polskim czytelnikom kultury krajów niderlandzkojęzycznych, która jest mi droga. Cechy, jakie powinien posiadać idealny tłumacz, to ciekawość świata i ludzi, chęć zagłębiania się w obce kultury, niezależnie od tego, czy są one rzeczywiste, czy fikcyjne. Wrażliwość na tekst i jego odbiorcę, umiejętność wczucia się zarówno w postaci literackie, jak i w czytelnika. Wrażliwość językowa, dociekliwość i wytrwałość połączone z pomysłowością. Są one niezbędne w wyszukiwaniu tropów, odnośników do innych tekstów czy sprawdzania faktów. A poza tym o czytanie.